Obo hai rok kunu din nukno na, nuknani thangwi de tong, bo bahai tamo sana muchung sajak. Naidi, actually, mo to jotono democracy o khaino mano. Khe borok resign ri mano, khe borok nijini post no satisfy wngya wngwi mano. Hoito baksa post naiwi bo ang Motha, Tipra Motha o tongnai. Omo hai kwbangma kintu sacrifice no tongo. Tangwi hwnle Bubagra niji khud si. Kintu tini bo post naiwi tini Tipra Motha tini khai tong khe. Baki warriors bo wngwi mano positive jodi chinta khai khe. Chwng negative mang chinta khainani kok ya. Chwng positive bo chinta khainani dorkar. Tei am hai ang uansugo chini Takarjala o to apatoto chwng am hai nukjakya. Am hai leader bo kwrwi. Tongo baksa buksu chini oro tongo hai se. Tipra Motha tongtwi no baha Tipra Motha ni hamya sanai. Amtwi rok kwbangma ang news rok bo nukha. Jemon thangnai kisu din swkang chini 12 Takarjala o kisa incident wng thangkha, norok jotono sai mankha. Je incident 11 tarik ni simi, tamni sanai bono baksa baksa oro phaiwi emon natok khai paikha, je natok Tiprasa Tiprasa, tamni bagwi chwng bulai, Tiprasa Tiprasa, amswk khe hamjaknai nango, o dopha kwmai thangnai kha, o dophano tei bahai khe ma thangsinai, ang nukha hai se omo natok rok. Ang o natok no nugwi jara Tiprasa Tiprasa sanai rokno ang tini sana muchungo. Aswk Tiprasa no hamjak tong thang khe, Tiprasa ni demand no tangwi tini hamjak maya. Tini tangwi Tiprasa rokni bagwi samung khainani phuru khe ake thang, ang Tipra khai maya hwnwi. Tangwi Roman script sana thang phuru khe sai maya. Ha? Tini chwng oro nukha je dino last chini je incident wngkha, o Jompui Bazar ni o lama o, o block hatai ni lama o phaiwi, chini kwcham party office gana o phaiwi, je bebak tur tur chalok kha, je bebak da sengti hai kha. A dino chwng ang srai srai sajak chini honorable minister no. Norok sini o chini tribal affairs minister ang puila ono saka je oro phatarni borokno tubui phaiwi ekta hoi hola khainani tamni dorkar ba. Chini oro nukha no, oro borok khoroksa no kwrwi a jora o. Mandai ni borok tongo, ayang Khowai ni borok tongo, amtwi kwbangma chwng information bo mankha last o. Hwnkhe hor jora o phai oro ekta hoi hola khainani, omo hai to dorkar nangya na. Aswk Tiprasa hama tongkha khe kok kwrwi ang uansukha chini takhuk ni moni nok swbaijak ang belai, abo dukhojonok ang bo belai khe chajakya. Omo hai violence rok belai kheno chaya. Tangwi hwnmale chwng violence khaiwi borokno narwgwi maya. Chwng hamjakmani bisingtwino chini bwskangni dino bo chwng chini songothon hwntu, bubagrani chini je fight hwntu, borokno hamjakmani bisingtwi chwng tubunani chwng omono chwng chesta bo khai tongo. Ebong violence rok o je tamo hwnai omo hai je ekta atongko, obo kunino Santi kami borok chajakya, kintu nukha je dino BJP ni oro chini karyakarta kaisa, tamo hwnai bono program tongo. Je Bwkhri community hall. Hwnkhe ayang Takarjala kisa incident gundugol wngkha, kintu aphuru chini supporter rokni, kormi rokni bike rok belai swbaijak kha. Hwnkhe omo khe Tiprasani bike swbaijakma kwlaiya diba? Bo belai khoi khoti belai. Hwnkhe omo hai rok to chaya belai kheno. Hwnkhe last day o bo haino bike rok swbai kwlangjak kha. Omo hai rok kwbangma incident wngwi tongo. Hwnkhe obo ang koina muchungo rajyoni prosason o tongnai rok, jete BJP government rok susu todonto khaithung. Hwnkhe chwng nukha chini borok khoroksano bo romwi twlang thangkha horo phaiwi, jeta chini Somrat Debbarma. Bo bechara nogo thwi tongjakmani, innocent. O je ghotona bai kuno somporko kwrwi, kintu bono romwi twlangwi thangwi tini sajora borok sokokya kho. Hwnkhe oro je gula guli wngkha, police khoroksa dukhu mankha hinwi sao jora tini je police administration tongnai rok. Kintu actually bwswk dukhu mankha ba dukhu phano mankha na, sabo kok kha abo le investigation khaiyawi bahai khe borok arrest khai mankha ba, abo se question. Aboni bagwi chwng chini je bike rally, chini thanani je bike rally, obono je chwng phungni 9ta, 8ta, 8:30 ba 9ta rokni bisingo chwng oro gathering complete khaiwi chwng 10ta ni bisingo no chwng o Takarjala ongkhorwi chini peaceful jeta bike rally o Takarjala borokno chwng omono message rwnai, sara Tripura ni borokno chwng message rwnai je o Takarjala ni Tipra Motha rok chwng peaceful naio, chwng santi naio, ebong kebono chwng oro gundugol khainani thangya, chini area o chwng santi. Karon tamoni bagwi ma sakha hwnmale, kwbangma o jaga o phaiwi phatarni borok phaiwi humkiri kwlang thango. Bwrwi bwsa busu yakajak la, bunai, toknai, je phaitino ri kwlang thango, weapons twi twi guru, ostro twi guru. Luha, nini tao rod, even dao, even tabo sakhe ma sanai khe on camera o thagnai kok. Even chini dadri ni bwsarang puji pistol suri kwlang thangkha. Omo hai ekta ghotona chwng gotimani nugwi tongo. Hwnkhe omorok to totally chwng oro asugwi tamo hwnai bono khusi khai tongjaknani kok ya o jorao. Chwng jotono be prepare, chwng santi ma tongnai, obono chini nasikmung tei khanani je bike rally ta. Hambai jotono. Naidi actually, norok sana to muchungya, hai phano norok swngkha ba ma salai sinai. Chwng sana thangkhe chini Sir Sidam no chwng belai respect khaio. Bo tei kunu jagani chini o 12 Takarjala no khoroksa kwcham EM, chwng bono belai respect bo khaio, bo chini Tipra Mothani no khoroksa warriors, bubagrani khoroksa sengkrak tongmani. Phiya ba chwng bo nukha norok bai baksa no je kisu din swkang ba bo uansuk khna je chwng Tipra Motha o tongliya, TSP o thangsinai ba thangkha. Kintu actually ang nukya borok bophuru TSP o thangkha. Kintu sana thangkhe chwng thabo ma salaio ta. Chini dopha o to chwng thansa ni bagwi se bubagra ringwi tongo tabuk jotono. Hwnkhe o thansa ni mari o, o thansa wng tongmani jora rogo chwng jodi omo hai khe kagwi thangkha hwnkhe, kintu chini bagwi kaham positive wngla. Ang muchungo borok hai khoroksa senior leader, borok hai khoroksa senior leader bubagrani political secretary. Bo thangnai 3 bosor, ta bai khe Tipra Motha 3 bosor jeta achaimani chwng nukha. 3 bosoro jodi chwng aswk sacrifice khaimaya hwnkhe, bakita jibon chwng bai khe sacrifice khaiwi je chini permanent solution ni bagwi. Karon chwng to saimano chini o Tipra Motha wngkha kebono chwng EM, kebono MDC, kebono MLA sanna bagwi chwng bo songchajak. Chini nasikmung bubagra sai tongo, abono je chini permanent solution ni bagwi se chwng mo fight khai tongmani jagao chwng tamni bagwi omo hai kaglai pilangnani muchung ba. Karon TSP thik ase, TSP chwng ADC phuru chini Tipra Mothani chini registration kwrwi wngwi chwng aphuru chwng TSP ni mungwi chwng bachakha. Amswk se. In the means of TSP party bai no chini sara jibon tong thana tei kunu kok ya. Karon borok party no nasigwi hamjakmani ya. Bubagra no hamjagwi chini demand no hamjagwi se borok rok je Tipra Motha o phaimani karon. Hwnkhe party ni mung bai tamo khainai ba? Khna TSP, khna tai do YZ phano wngmano, obo matter ya. Kintu chini matter khe chini nasikmung, chini ideology, obo chini kintu nasikmung tongnani dorkar. Ar jara baksa baksa borok rok tini Tipra Motha o actually sana thangkha khe ma sao, baksa borok rok actually oro business khaina phaima hai. Je ADC election ni pore kwbangma leader rok phaikha. Just kaisa business khai ang oro phaiwi tamnai, vote bachawi ticket Maharaj ni bai ticket mankha hwnkhe MLA wngnai, obono chini dara no twi phainai rok. Kintu bubagra jothesto sinio, sabono ticket rwnai, sabono vote bacharinai, sabo dophani bagwi samung khai tong, obo kintu bubagra srai srai sino. Aboni bagwi jara ticket mayawi tabo baksa kwbangma borok resign kwbangma salaio, thanglaio, phailaio wnglai tongo. Kintu chini nasikmung kintu obo ya. Chini nasikmung kaisa se Greater Tipraland. Obo neta bai kundino party choliya tabuk. Supporter chini je grassroots level o tongnai chini warriors rok. Obo se age bo chwng ADC government form khainani swkang bo. Jokhon Tipra Motha jephuru chwng NGO tongphuru bo haino. Kintu aphuru chwng borok kunu nasiklaiya. Sabo MDC wngnai, sabo MLA wngnai kebo nasiklaiya. Chwng chini dophani bagwi chwng samung khailai phaio. Ang mono sana muchungo jara tini Tipra Motha yakarwi je TSP je no kok samani. Tini bubagra hai leader se kunu tubui maya hwnkha khe je borok rok tini kwbangma sal romwi politics khai phelaikha, rajniti khai phelaikha. Borok le tamo tubui mankha ba? Ar future le tamo tong ba sala? Hwnkhe chwng ang borokno direct blame khaina muchungya. Chini uncle Sir Sidam bai chini Sir Dinesh no nukha. Kintu borok je borok bubagra bai thwi mano sanai se, tabo 3 bosor bai se tini khe bubagrano hamya sanani chengwi tongkha. Chwng abono uansuk nai khe belai uanama singsa, karon age rogo bo chwng borokni activities rok nukha. Specially chini oroni Sir Sidam hamya samani wngya, jeta bo age chini party kagwi age je bo IPFT tongphuru bo haino NSKT khaiwi, amtwi khe sorkar swbaiwi, tei khe sorkar chalaimano chwng nukha. Actually obo hai rok uansukmung rok ang bono koinai, ang bono belai hamjago chini area ni amchaini senior leader hisabwi ang bono mono koinai bo omorok, omo hai borokno hoirani, borokno bibranto khaya tongkhaino chanai, karon borokno bibranto khaikha hwnkhe borok salsa salsa kintu omono kaham sininai hai se. Hambai. Salni saltham je kisa sal swkang je nugo. Telamura phaiching je.